Lantur mangkin caritayang. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sinareng sami. Né mangkin lanturang titiang raris nyartayang indik daging carita puniki. Wénten Dang Hyang Lintang Luwih. Yéning manut ring indik daging caritané, sané jaga ayat lanturang titiang, yata kocap, wénten Ida Sang Hyang Widi sané dahat luwih makutama. Dang Hyang Pakemaran. Boya kawénten sios, muin bisekan Ida Sang Rumaga Pandita. Wantah Ida mabiseka Ida Dang Hyang Astapaka. Pandita Buddha kasengguh. Nanging Ida Sang Rumaga Pandita sané kasinanggeh Ida Dang Hyang Astapaka, wantah Ida kasinanggeh punika wantah maagama Buddha. Uning tatua kadiatmikan. Ih, Déwa Ratu Agung. Indik kawéntenan Ida Dang Hyang Astapaka. Wiakti Ida dahating paratian, weruh ring indik daging aji kamoksan. Pradnyan indik sastra aji. Sering punika taler Ida Dang Hyang Astapaka wantah pasca weruh ring indik daging-daging sastra agama makasami. Dalam mangun tapa brata. Siwa Sering punika taler Ida Dang Hyang Astapaka wantah teleb pisan Ida nangun tapa barata lan semati. Dasa indria lepas sami. Majalaran antuk teleb Ida nangun tapa barata lan semati. Mawinan dasa indriané sané setata ngliput ri sajeroning anggan Ida mrasidayang punika ical makasami. Wara kemarin aji kamoksan. Sering punika taler Ida Dang Hyang Astapaka jati-jati duruh paradnyan ring indik daging aji kalepasan. Darman Wiku. Sios ring punika taler Ida Dang Hyang Astapaka wantah jati-jati Ida pageh ngagem ring swadarmaning Sang Maraga Pandita. Kebaktinin para sisia. Macisna sampun indik daging kaluihan Ida Anaké Lingsir. Makasami para sisian-sisian Idané dreta bakti ring anggan Ida. Sakti riring lintang kasub maring jagat. Indik daging kawisésan Ida Anaké Lingsir, jati-jati Ida paradnyan pisan. Mawinan raris Ida Dang Hyang Astapaka katelotak iriki ring jagaté. Ucap Dang Hyang Astapaka. Inggih, né mangkin nglantur critayang titiang. Pidabdab Ida Sang Rumaga Pandita, Ida Dang Hyang Astapaka. Uning swarga loka yukti. Madasar antuk kapradnyanan Ida, Kawisésan Ida Dang Hyang Astapaka. Uning raris Ida, yén Ida mapikayun jaga pacang lunga ka swarga loka. Yén lunga ka swarga. Nanging pikayunan Ida Sang Rumaga Pandita. Yén peparad Ida mapikayun, jaga pacang nyujur swarga loka punika. Ngalingih mantra tuhu. Nénten ja wénten sios pinaka anggén palinggihan, pinaka anggén dasar, dinakalaning Ida mapikayun jaga pacang nyujur swarga loka, wantah nguncarang japa mantra. Mapadaku suaran genteng. Dauh raris ring pinaka anggén Ida palinggihan, wantah nguncarang japa mantra, rauh ring nguncarang Wéda. Nuli gelis rauh maring swarga loka. Wantah kekalih pinaka anggén Ida piranti. Sané kapertama wantah nguncarang japa mantra. Kadurin raris antuk nguncarang bajra. Yén sampun nika pinaka anggén dasar, mrasidayang gelis Ida rauh ring swarga.